Onıñ istidatı eñ esas körüne edi onıñ ğarp ilimini, ğarp medeniyetini, tilini bilip, ögrenip, serbest şekilde bu aqqında aytmaq ve ekinci tarafı şarqnı güzel bilip, arapçanı, arapça yazını ve eski qırımtatarcanı, osmanlıcanı ilâhre güzel bilip. Mektepte bile raat çalışamadı, bir kotelnâda çalışa. Çalışa, anda bizim bu istoriografik eserlerni, bizim şiiriyetimiznen bağlı Geraylarnı, misal, ilk tanıtqan kene de bizim Kemal ocamız olğan edi.